kaisa imang kotor nugui dofani bagui samung khaina hinoi yapri semani o lamago yapri setani kahambo phaikha hamyabo phaikha phiaba lukurongni khorangno tisana bagui belai kheno khabai khubbai chaitokha amoni bagui no thinangni jati hai panda raijing tifrabang khlaikha lukurongni kokrokno lukurongni khorang rokno ang tisagoi lukurongni dofani baskango romkha gana gini athukirini panda hai kaisa panda khlaikha athukirini kokrokno tui chung koklam salaikha lukurongni khorang ongkha ani phan o lamao himthani norok bai samung khaithani jora jorago ma walaikha hamlaikha thansakhe samung khailaikha abu baino belai kheno anikha tongthokha gana gini o samung dofani bagui norokni bagui khaina thangphuro ani bocaya tongkhe nakarmo sanjago norokni thani norokni o hamjangma atikheno rugui tongdi ani loge kebo ano jajagyagi no tongkhe nakar jagui rudi norokni hamjangma atikheno loge rugui tongdi norokni hamjangmo bai norokni surimung bai ani thinangni lama taibo pohorong thok abono angkha khanai jotono no belai kheno khatangnai haino hai tei aisa tei waisa thinango thangino tongkhe norokni hamjangma ruino tongkhe norok bai malai phine hambai।